Panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Nú komin ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Teitur, þetta hafðist ekki í dag, hvað skildi á milli? Ja, þeir voru bara miklu ákveðnir við, miklu grimmari í öllum aðgjörðum og hérna við mættum bara svona allt og afslappaði til leikseldi. Þið voru að elta nánast alla leiki, var erfitt? Ég veit það ekki sko, við vantaði náttúrulega þryggjastaskytti, söknum dóldi Jóhans hérna í seinna álunum. Þeir spila svona langt stappara svæðisvörna á okkur. En hérna, orka var bara meiri í Keflavík, þeir voru að taka frákust á okkur þótt að við verðum í stærra liðinn og skipti engu máli sko. Skipti engu máli hvaða stráka voru inni á þeim, þeir spiluðu bara allir að krátti. Það verður kannski ekki komist að því að spyrja aðeins út í tí bæði leikinn, hvað var það svona hitta og slagsmál og svo dómgæsluna, hvað, eitthvað komment á það? Nei, ég svona þannig ekki að segja um það. Ég ótrúlega svektur með að missa Jóhann út af fyrir ekki neitt. Þú veist, Maggi ágrafur honum eitthvað og þeir lapp og Jóhann hleypur á honum og setur svona bringa minuta niðan og Maggi stígur á móti honum. Ég var að pæla í því sko ef Jóhann hefði floppað látið þetta líka aftur upp að hvort þeir báðu verið reknir út úr húsinu þá, skilur du? En þetta var gjörsamlega óskiljanlegur dómur. Og mér heyrist það líka bara á starfsfólkinu líka, öðrum starfsmönnum leiksins að allir séu sammála það. Og stór dómur restina, þeir eru búin að minka niður 5 stig og þeir fá bæði þeir gestið að korona gilda og svo 2 víti. Þetta sammála þeim dómi? Ég, maður verður að sjá það aftur eiginlega til þess að geta dæmt það sko. En mér sýndi sko að því ég stóð hliðin á dómaran sem dæmdi villuna. Það var búið að vera hreyfanleg skrín og Justin var ennþá að reyna að komast í gegnum það og ítt á hann. Og þegar það að gerast, þá maðurinn með báða lappina bara á jörðinni og ekki farin upp í skoti, skilur. Og þá sýndist allir dómarinn að vera á sama máli þá gætið hann að ykkur á borðinu ákvað að gefa 3 stig fyrir það, sko. Ég hef ekki séð það þar. En það var enginn að efast tala að væri vafi hann inn á vellinu með 3 dómarunum og þá ákvaður aðstoðardómarinn að dæma körfu. Eins og segir, það var svona ár og stóri dómar í þessi leik sem fjallu svona mist á milli liðana. En leikvona 15, hvað séð þið fyrir þér? Ég sé bara fyrir mér að okkar menn mæti kannski aðeins meiri hörku í leikinn og þarna, það ekkert annað í boði. Við vorum alveg hryllilega soft í dag og sættum okkur við þryggjastaðaskot, það áttum að fara inn í, við frákostiðum illa, lausir boltar voru þeirra, það var svona öll merkið þess að við vorum bara virkilega daprir í dag og það hefur alveg gest í vetur að við höfum verið daprir og þá töpuðum við fyrir öllu liðum. Og fullu kofi hérna í kvöld og þvílík flottu leikur kannski fyrir auga, ef að hitti mönnum og svona, sama aðfattennin og humdæðin? Já, bara nema að við ætlum að spila betri korfboltaleik.